Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Mae'r hyn ar ôl yn y gyfres yn y datblygiad o'r dudalen wefan fideochwaraewr.html ac ar gyfer hyn, rydyn ni ddim yn defnyddio ieithoedd HTML, JavaScript ac CSS. Os ydych chi'n wedi gweld yr fideo o blaen, sef yr gyntaf yn y cyfres hwn, fe allech chi wedi sylwi mae'r arbenniad o'r cortadiad yn edrych yn ychydig yn newidwyd. Oherwydd nawr, dwi'n wedi defnyddio patrwm llun ar gyfer yr penniad, sef gyda'r tag meta neu manylion i manylu sybyn ar gyfer yr arnod i fod yn UTF cysylltnodwydd, ac wedyn y gwasadolion arferol gyda'r gwybodaeth ynglyn â'r app hwn, oherwydd ei fod yn dudalen HTML, ysgrifennu dim ond yn HTML a JavaScript, mae'n dal yn app, sef yn fideochwaraewr. Felly mae'n angen, os dwi'n eisiau i gyfrannu y cod hwn gyda eraill, i menysod y gwybodaeth berthnasol ynglyn â fe, ac hefyd sydd yn defnyddiol i gwahanreddu yr app hwn oddi wrth eraill i mewn yn y poriwr, fel drwy defnyddio y blaendoddiad unigryw fel hyn. Ac wedyn mae gyda ni fel arfer y rhestr o bethau i wneud, ac hefyd y rhestr o bethau sydd wedi ei gwblhawyd. Felly, y gyntaf beth gyda mi i ychwanegu i mewn i rhestr o bethau i wneud yw i osod y rhestr o'r fideoedd i chwarae ar yr ochr dde'r o'r fideo chwaraewr, fel y gallw y defnyddiwr dethol pa un i chwarae, ac hefyd i wybod yn beth bynnag amser pa un fideo sydd yn chwarae yn y gyfamser. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu y newid hwn i mewn yn y rhestr fel hyn. Nawr, mae'n dweud gwneud maint fideo yn 500 o'r ehangder y dudalen gyda rhestr o fideoedd yn y rhestr yn arddangos ar y ochr dde i arddangos y fideo cyfredol. Felly, os dwi'n eisiau i wneud yr ehangder o'r fideochwaraewr yn 50%, fi'n angen i mynd i'r tag ar gyfer yr fideo, ac wedyn i newid y 70% i 50%, ac wedyn, os dwi'n eisiau i arddangos y ddoi gyrchych ochr a ochr, fi'n angen i defnyddio y prydoledd i boddi. Felly, dyma'r arwydd ar gyfer y prydoledd, y Saesneg boddi fel hyn. Felly, os dwi'n eisiau i wastadlunio fe ar y ochr chwith, fi'n angen i defnyddio yr arwydd ar Saesneg chwith fel hyn. Nawr, dwi'n gallu creu yr chraniad ar gyfer y rhestr o fideoedd fel hyn. A dyma fe, yn yr tag ar gyfer y Saesneg rhaniad hwn, dwi'n yn defnyddio y dull gyda'r prydoleddau hyn, yn gyntaf gyda'r y Saesneg boddi, am benodwyd i'r Saesneg chwith, ac wedyn yr Saesneg lled aml cysylltnod chwith, am benodwyd i 10 pixel, ac wedyn yr ehangder o'r gwrthrych gyda'r ambenodiad o'r 40%, ac wedyn y tal sydd cysylltnod gwastadluniad am benodwyd i fod yn Saesneg brig, ac wedyn i achosi yr rhestr i dorchi i defnyddio yr arwydd ar Saesneg gorlifio gysylltnod wedyn llythren y ar gyfer yr pegwm y,
ac wedyn yr ambenodiad I Saesneg dorchi, ac wedyn yr uchder o'r rhestr I fod yn 100 pixel, ac wedyn yr hunaniaeth I fod yn dv rhestr, ac I mewn yn yr tag ar gyfer y Saesneg rhaniad, dwi'n yn rhestru llinellau sydd ar y moment yn ffwlbri, ond yn hwyrach dwi'n yn gallu alusod nhw gyda'r dillad o'r cyfeiriadau o'r fideoedd go iawn. Felly os dwi'n nawr yn ychyb y ffail ac yn defnyddio tudalen, beth sy'n digwydd? A dyna ni. Rydyn yn gallu torchi I lawr ac I fyny ar y rhestr ar ochr dde. Nawr, dwi'n meddwl y cam nesaf yw I fenosod yr rhestr o'r fideoedd go iawn I mewn yn y rhestr ac I rywsyd ymlygu neu o'r oleo fe neu o'r lliwio fe pan mae'r fideo yn chwarae yn gyfredol. Felly, dyma'r sut mae'r cod tarddiad yn yr adran yr JavaScript yn edrych ar y foment. Dwi'n meddwl os ydyn ni'n mynd I llenwi yr rhestr o fideoedd gyda'r cyfeiriadau o'r fideoedd, mae'r hyn yn angen I digwydd ar y dechreuad o'r llwythiad neu yn uniongyrchol ar ôl y cyflawniad o'r llwythiad o'r tudalen. Felly, dwi'n mynd I mewn ysod yr galwad ar gyfer yr ffwythiant newydd gyda'r enw Saesneg prif fel hyn ar y llinell 55 ac wedyn dwi'n mynd I creu y ffwythiant fel hyn. Nawr, dwi'n mynd I fenosod yr cod tarddiad I amdrin ar rhythmig I lenwi y rhestr o fideoedd gyda'r cyfeiriadau o'r fideoedd oedd wrth y dillad a fideoedd fel hyn. Nawr, I mewn yn y ffwythiant Saesneg prif, mae gyda ni yn gyntaf ar y llinell 58 yr amrywolyn LDV rhestr sydd yn cynnwys yr gwrthrych oddi wrth y dogfen gyda'r hunaniaeth DV rhestr sef y rhestr fan yma. A wedyn, ar y llinell 59 ydyn ni'n yn ambenodi ar gyfer y priodoledd o'r Saesneg dill. Ac wedyn, yno fe, yr is priodoledd o'r Saesneg gwyn gyfod gyda'r prif lythren ar yr gyfod sef yr prif lythren S achos pan ydyn yn defnyddio yr iaith CSS mae'r hyn yn atrych na'r yn y prif lythren yn yr arthdod gysylltnod gyda'r bach lythren. Felly fe byddai hyn yn Saesneg gwyn ac wedyn gysylltnod ac wedyn Saesneg gyfod gyda'r bach lythren S, ond yn yr iaith JavaScript ydyn yn defnyddio yr arferiad lle mae'r gysylltnod bach lythren yn cael ei alosodwyd gyda'r dim ond yr prif lythren, ac wedyn mae'r hyn yn cael ei ambenodwyd i'r Saesneg ddim larpio, ac wedyn ydyn yn creu ac yn cychwynyddu yr amrywolyn llinell gyda'r enw L-rhestr, gyda'r gwerth gwagle, ac wedyn ydyn yn dolenni drwy'r dillad a fideoedd, ac ar gyfer pob unrhes ydyn yn cydydodi imiwn yn yr amrywolyn llinell, y gwrthrych rychwant neu gwrthrych Saesneg rychwant gyda'r hunaniaeth SP rhestr ac wedyn yr rhif mynegau cyfredol o'r doleniad ac wedyn yr gwerth yn y chresg cyfredol yn y dillad a fideoedd sef y cyferiad i'r fideoedd neu'r adnodd gweledigol ac wedyn yr cae tag ar gyfer yr Saesneg rychwant ac wedyn
tag ar gyfer Saesneg toriad yn y llinell. Ac wedyn, ar ôl doleniad ar y llinell 65, ydyn yn ymbenodi y cymwysiad o'r gothrych ar gyfer rhestr o fideoedd, sef yr aelod neu prydyledd o'r gothrych, Saesneg mewnol HTML, i cynnwys yr amrywiolyn llinell rhestr. Felly os ydyn nawr yn archif y ffeil ac yn dydafriad dudalen fel hyn, a dyna ni, os ydyn yn torchi i'r dde, dyma'r cyfeiriadau o'r fideoedd. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i o'r oleo neu i ymlygu y chrys yn y rhestr sydd yn cyfredol. Felly, ar gyfer hyn, ydyn yn gallu creu ffwythiant newydd sydd yn cael ei rhedeg pob tro y mae'r fideo yn cael ei llwythyd ac wedyn yn dechrau i chwarae fel hyn. Nawr, ar y llinell 77, dwi'n wedi creu y ffwythiant newydd gyda'r enw chwarae, ac dwi'n mynd i symud y llinellau i llwytho ac i chwarae pob un fideo i mewn yno fe, sef yr llinellau oddi wrth 53 a 54, ac hefyd y llinellau oddi wrth 72 ac 73 fel hyn. Nawr, ar y llinell 53, ydyn ni'n dim yn galw ar yr un ffwythiant chwarae ac yr un peth hefyd ar gyfer y llinell 71. Nawr, i mewn yn y ffwythiant chwarae, dyn nhw wedi ychwanegu y llinell i gyrchu y gothrych ar gyfer yr Saesneg rhychwant cyfredol, i mewn yn yr amrywiolyn newydd SP rhestr neu LSP rhestr, ac wedyn dwi'n yn ymbenodi y is-prydyledd o'r Saesneg fath wyneb pwyster i fod yn yr gosodiad Saesneg bethgar i mewn yn y prydyledd Saesneg dull o'r gothrych LSP rhestr. Felly nawr, os ydyn yn archif y ffeil ac yn llandi'r tabled dudalen, beth sy'n digwydd? Nawr, mae gyda ni yr neges gwall sydd yn dweud mae'r gothrych LSP rhestr yn nôl, ac mae'r hyn yn digwydd yn arferol pan ydyn yn ceisio i defnyddio rhyw gothrych nad yw eto yn llawn llwythwyd neu creuwyd. Felly yn y sefyllfa hon, y syml datrysiad yw i osod rhyw fath o gohiriad yn y galwad ar yr amresymeg trwy defnyddio y ffwythiant Saesneg gosod amseru mas fel hyn. A dyna ni ar y llinell 76. Dyn wedi mynosod yr ffwythiant Saesneg gosod amseru mas gyda'r gorchiriad ar y llinell 81 o'r 200 milieiliad. Felly os ydyn nawr yn archif y ffeil ac yn dydafriad dudalen, beth sy'n digwydd? A dyna ni. Nawr, mae'r gyntaf fideo yn gyfredol ac mae'n yn ymlygwyd neu o'r olewyd yn yr dull bethgar. Felly os ydyn nawr yn clicio ar fideo i dechrau, ac nawr os ydyn yn symud yr fideo tuag at y diwedd, nawr mae'r fideo yn gyfredol ac mae'r hyn wedi ei amlygwyd yn y dull bethgar, ond mae'r fideo o'r blaen yn dal yn ei amlygwyd yn bethgar.
Felly mae'n angen i ni I dad amlygu fideo o'r blaen. Nawr, ar yr adran hollbydol o'r ardal ar gyfer yr iaith JavaScript, dyn wedi ychwanegu yr ambiwolyn hollbydol sydd yn galw mynegau olaf, ac mae'r hyn yn ei cychwynnedyd gyda'r gwerth o ddim. Felly mae'r bwriad o'r ambiwolyn hwn I gadw yr gwerth o'r ambiwolyn mynegau oddi wrth yr fideo olaf. Felly dyma pam ar y llinell 86 ydyn yn ambenodi yr ambiwolyn hyn sydd mynegau olaf gyda'r gwerth corredol yn yr ambiwolyn ar gyfer yr mynegau ar gyfer y fideoedd sef mynegau. Ac wedyn, ar dechreuad o'r ffwythiant chwarae, ar ôl ychydig o'r gochiriad yn yr ffwythiant JavaScript Saesnig gosod amser I mas, yn gyntaf ar llinell 78, ydyn yn creu yr ambiwolyn newydd I cynnwys yr gorrych ar gyfer yr gorrych Saesnig chrychwant olaf sydd gyda fe y hunaniaeth o'r SP rhestr ac wedyn y chrif o'r mynegau olaf cynwysid yn yr ambiwolyn mynegau olaf ac mae'r gorrych hyn yn cael ei ambenodwyd imiwn yn yr ambiwolyn SP rhestr ddim ac wedyn ydyn yn ambenodi yr is-brodyledd o'r dull o'r gorrych hwn sef yr Saesnig fath wyneb pwyster I fod yn y gosodiad arferol ac mae'r hyn sydd yn alysod yr pwyster o'r fath wyneb oddi wrth yr Saesnig bythgar yn ôl i'r arferol. Felly nawr os ydyn yn ychydig y ffael ac yn defnyddio dalen fel hyn ac nawr os ydyn yn chwarae yr fideo ac yn symud tuag at yr terfyniad o'r fideo fel hyn a dyna ni nawr yn y rhestr o fideoedd mae'r alres yn cael ei ymlygwyd yn bethgar ac mae'r rhes o blaen yn cael ei dad ymlygwyd. Felly nawr os ydyn yn symud i'r fideo nesaf trwy clicio tuag at y diwedd ac nawr ydyn ar y trydydd ac nawr mae'r trydydd res yn cael ei ymlygwyd gyda'r un o blaen sef yr alres yn cael ei adferwyd i'r dull arferol sef anfeddgar. Felly dwi'n meddwl ydyn ni wedi cwblhau y cyntaf newid ar y llinell 10 I gwneud maint fideo yn 50% o'r ehangder y dudalen gyda'r rhestr o fideoedd yn y rhestr yn addangos ar ochr dde. Felly ydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hunch i'r dyddiad fel hyn. Ac wedyn symud fe I mewn i'r ardal ar gyfer y cwblhawyd fel hyn. Ond nawr mae gyda mi syniadau ar gyfer newidau eraill ar y fideo chwaraewr hwn. Yn gyntaf I chwarae y fideo pan mae'n ein cael ei clicio ar y rhestr ac wedyn I wastadlunio y rhestr i'r un illter fel yr fideo achos pan mae'r fideo neu'r illter o fideo yn newid mae'r illter o rhestr yn aros ar un illter ac fe allai hyn yn edrych yn ychydig yn dryslyd. Ac wedyn I arddangos y llan manylion o'r fideo cyfredol islaw o'r fideo ar rhestr rhywle fel yn yr ardal fan yma achos mae'r manylion o'r fideo yn rhedeg allan o'r golygfa i'r ochr dde ond os mae gyda ni rhyw fath o'r ardal ar gyfer testyn yn islaw
fe allai hyn yn cael ei defnyddio I arddangos y llawn manylion. Ac wedyn, mae'n angen I arbed y manylion o rhestr o fideo yn y lle o styrfa yn y poriwr, achos ar y foment, yr un yn cadw bob dim I mewn yn y dillad gyda yr enw a fideoedd, ac mae'r hyn yn wastadolyn. Felly, pob tro rydyn ni'n eisiau I ychwanegu rhyw gyfeiriad i'w fideo I mewn yn y fideo chwaraewr hwn, mae angen I ni I golygu y ffeil destun hwn, ond os mae gyda ni rhyw fath o cyfleustra lle rydyn ni'n gallu pwyso ar ryw botwm ac wedyn yn alysgrifio ac I lido I mewn I ryw fath o destun blwch ac wedyn I arbed yr manylion hynny I mewn i'r rhestra, fe byddai hynny yn gwellai y defnyddiolrwydd o'r meddylwedd hon yn eithriadol, ac hefyd ar y llinell 14 yn yr unfodd mae angen rhyw fath o cyflestra I ychwanegu neu dileu y fideo oddi wrth y rhestra. Felly, ar gyfer nawr, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Wrth mynd I parhau yn y fideo nesaf. Dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn y darlunio yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.